Bonjour à toutes, bonjour à tous, et bienvenue dans les contes et légendes de la mythologie grecque. Zeus, le maître de l'univers. Rhea avait fait le bon choix. La chèvre Amalthée se révéla à la fois une excellente nourrice et une tendre mère adoptive. De plus, afin de couvrir les pleurs de son protégé, car Cronos avait l'ouïe fine, elle s'efforça d'imiter ses vagissements. Écoutez bêler une chèvre. Ne croirait-on pas le cri tremblant d'un nouveau-né? Contre son flanc douillet, le petit Zeus grandit harmonieusement. Son lait riche et sucré fit de lui un bébé vigoureux, puis un enfant tonique. Si tonique qu'un jour, en jouant avec elle, il lui arracha une corne. La chèvre, en dépit de sa souffrance, ne lui en tint pas rigueur. Ce fut sur cette corne, devenue son jouet favori, que le futur roi de l'Olympe exerça ses pouvoirs précoces. Par sa volonté, elle s'emplit à ras-bord de fruits savoureux. Plus on en mangeait, plus ils abondaient. Après avoir, durant des années, usé à profusion de la corne d'abondance, Zeus en fit cadeau aux nymphes des eaux qui, entre-temps, étaient venues peupler la terre. Parmi ces nymphes, filles d'Océanos et de Thétis, il s'en trouvait une dont le grave sourire, le front réfléchi et les calmes silences firent, pour la première fois, battre le cœur de Zeus. Elle se nommait Métis, ce qui signifie sagesse. Tous deux aimaient à se promener main dans la main au clair de lune. Ils se racontaient leurs souvenirs, leurs espoirs, puis les mots s'éteignaient sur leurs lèvres pour laisser place au baiser. Ce fut au cours de l'une de ces conversations que Zeus confia à Métis le secret de sa naissance. « J'aimerais tant connaître mes frères et sœurs, acheva-t-il dans un soupir. Hélas, ils sont prisonniers du ventre de mon père. Il ne tient qu'à toi de les délivrer, répondit la nymphe d'un air mystérieux. Sans ajouter un mot, elle s'en fut cueillir, dans les bois voisins, un bouquet d'herbes médicinales qu'elle lui tendit. Une tisane à base de ces plantes devrait résoudre ton problème, ajouta-t-elle avec son paisible sourire. Cette tisane s'avéra d'une redoutable efficacité. Versée par les soins de Rhea dans la boisson de son époux, elle provoqua chez lui d'énormes vomissements. Ainsi éjecta-t-il ses 5 enfants, Poséidon, Hadès, Déméter, Héra et Hestia, devenus de grands et beaux adultes. Face à ces hommes et à ces femmes auxquels il avait volé leur enfance, à défaut de leur voler la vie, le vieux Cronos ne faisait pas le poids. Sous la direction de Zeus, que Rhea avait appelé en renfort, ses enfants le renversèrent, ainsi que le lui avait prédit son père, et Zeus, triomphalement, prit sa place. Sitôt installé sur le trône, le nouveau roi procéda à la répartition des charges.
Hadès hérita du royaume des enfers. Poséidon de celui des mers et des océans. Déméter devint la déesse de la terre nourricière. Hestia, celle des vertus domestiques. Quant à Héra, ah Héra, au premier regard, sa beauté et la noblesse de ses traits avaient envoûté Zeus. « Veux-tu devenir mon épouse ?» lui proposa-t-il. « Je ferai bâtir un palais magnifique au sommet de l'Olympe, et tu y siégeras à mes côtés. » Héra était fière et ambitieuse. Elle accepta sans hésiter. Restait, pour Zeus, à se débarrasser de Métis, sa bienfaitrice, envers laquelle il éprouvait toujours un tendre sentiment, mêlé d'une infime reconnaissance. Qu'à cela ne tienne, dans un profond baiser, il l'avala. Puis, ayant de la sorte retrouvé sa liberté sans trahir son amour, il revint vers Héra et l'intronisa solennellement. Désormais, ce couple souverain allait, pour les siècles des siècles, régner sur l'univers.